Apo tu lah? Uni, tunggu Ni. Ondeh, lah baulah lah nyo mah. Sia nan baulah? Sia juo lai. Kalau indak induak palasik ko lah, lah makan katigonyo bangka ko mah. Oh, iyo mah. Lah Ni, ayo lah Ni. Pak. Apo, Nak? Palasik tu apo tu, Pak? Hah? Masalahnyo tadi Dara samo Laila mancaliak kuburan anak bayi hancua ko, Pak, ah. Tu urang nyabuik-nyabuik itu tu palasik. Apo tu palasik tu, Pak? Sabananyo palasik tu ibilih, Nak. Ibilih nan marusuak manusia. Dan palasik ko banyak pulo macamnyo, Nak. Nan partamo palasik kuduang, nan kaduo palasik bangkai. Caliaklah, kalau ado kuburan anak ketek nan rusak, nan biaso digali-gali, itu karajo palasik bangkai tu. Tujuannyo dinyo untuak makan bangkai dan maisok darah anak ketek tu. Tapi indak usah takuik pulo. Indak kasado pulo urang nan bisa mancaliak tu, kalau palasik tu sadang maisok darah atau mambongka kuburan tu. Yang palasik tu samo jo manusia, cuma bedanyo makan pokoknyo sajo nyo. Laila? La? Iyo, Uni. Ado apo, Ni? Dek, Uni taragak minum teh manih, La. Bueklah Uni teh manih gak sagaleh, ha. Jadi, Ni. Eh, gulo awak abih pulo, Ni. Iyo, balilah gulo gak saparampek ka kadai muko tu, La. Taragak bana Uni samo teh manih, ha. Mungkin nan dalam kandungan Uni ko yang mintak, ah. Hari lah malam, Ni. Lai ka bukak juo kadai lai ko, Ni. Yo, mudah-mudahan lai. Kan lai alun malam-malam bana ari lai doh, ah. Pailah bali santa, taragak bana Uni, ah. Ko pitih, ah. Eh, yolah, Ni. Mamak! Makonyo, Dara tu harus hati-hati. Masak apo tu, La? Eh, atu, Wak. Iko masak gulai ayam tu, Wak. Iyolah, amak antuaknyo ko, iyolah. Bialah Tuak bantu, ah. Dak capek masaknyo. Bia Laila se yang mangarajoan, Tuak. Ko tingga manambahan bumbu se lai. Walaupun Datuak ko laki-laki, Datuak bisa pulo ko mamasaknyo lah. Apo lai waktu bujang dulu. Waktu marantau awak ko harus bisa mandiri lah. Apo lai mamasak. Bukannyo karajo dapua ko urusan padusi, Tuak? Iyo. Tapi, sabagai laki-laki, awak tu harus serba bisa juo lah. Sabab baa kok bini awak sakik, atau inyo sadang malahian, sia nan ka mamasak? Lah banyak baraja caro iduik dari Atuak, Tuak. Lah juo batarimo kasih jo Atuak jo Uni Dara, yang lah manarimo La karajo di siko, Tuak, dan bantu-bantu di siko. Kalau indak, mungkin lah ndak ado tampek tingga lai doh, Tuak. Urang tuo jo kaluarga La gai ndak ado lai doh, Tuak. Kami lah maanggap Laila tu sabagai bagian kaluarga kami di siko La. Indak maanggap pambantu doh La. Apo lai Uni Dara, inyo lah maraso mampunyoi adiak samanjak Laila tingga di siko. Deh, tarimo kasih banyak yo, Tuak. Palasik tu baa bantuaknyo, Tuak? Ondeh iyo, Datuak baru takana. Ado apo tu, Tuak? Si Dara, lah jaleh inyo manganduang. Datuak suruah pakai jimaik tangka palasik, inyo tu ndak namuah doh. Baa tu, Tuak? Antah, katonyo ndak picayo. Padohal ari kini ko sajo lah ado lah anak ketek nan mati ko. Deh, ibo awak yo, Tuak. Iyo. Makonyo, palasik tu ndak buliah dipadiakan. Inyo tu harus wak agiah palajaran. Kini awak lah harus hati-hati. Soalnyo, palasik ko lah mulai masuak ka kampuang awak ko. Palasik tu indak ado yang tahu doh, Tuak. Kadang inyo jadi mamak, kadang inyo bisa jadi urang sumando. Alah, kato sia pulo awak indak bisa mambedaan. Kalau urang gadang, inyo akan tapaku mancaliak anak bayi di pangkuan amaknyo, juo mancaliak padusi manganduang. Kalau inyo anak ketek, caliak se nan suko manggigik jari atau mamakan kukunyo surang. Tuak, lah banyak anak maningga di kampuang awak ko, Tuak, karono palasik. Kok dipadiakan, batambah bahayo kampuang awak ko, Tuak. Kalau sarobok inyo ko, wak baka nyo iduik-iduik. Bia nyo tahu raso, lamak sajo mambunuah anak urang. Manga Tuak berang-berang tu, Ni? Biasolah, La, masalah palasik ko, ha. Lah ado lo anak ketek yang maningga malam tadi mah. Indak takana 15 taun nan lalu di kampuang subarang, ado lo palasik nan dibaka mah. Cuma nan tatangkok nan lakinyo sajonyo, nan bininyo lari antah kama. Mati ang! Tapi sampai kini kampuang tu aman. Indak talok palasik di situ lai. Jan gaduah makanan den, aden mintak. Awak indak buliah capek maambiak kasimpulan, Datuak. Dikunyah dulu, baru dilulua. Wak caliak bukti nan jaleh dulu, baru wak batindak. Indak main hakim surang se wak, Datuak. Manjarak kau, atau kau nan ka den isok? Dek alah. Kalau terbukti inyo ko palasik, awak baka nyo basamo-samo. Gam sakik. Eh, maaf, Ni. Indak takana 15 taun nan lalu di kampuang subarang, ado lo palasik nan dibaka. Cuma nan dapek lakinyo sajo, nan istrinyo lari. Antah kama, ndak tantu dak tu. Tapi sampai kini kampuang tu aman. Indak talok palasik di situ lai. Mati ang! Laila. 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 Ikuik amak, Nak. Amak. Sampai bilo kau nio baduto? Kau pawaris palasik yang dibaka di kampuang sabalah tu dulu. Apak kau mah, Laila. Amak pun dicari-cari masarakaik untuak dibaka. Amak lari mambaok kau kabur dari kampuang iko. Katiko itu kau masih ketek, dan untuak kasalamatan kau, amak tapaso maninggaan kau di rumah warga kampuang ko. Kini amak datang untuak manjapuik kau. Indak mungkin, lah indak palasik doh. Indak sorang pun manusia yang bisa manarimo kalau kau pawaris palasik. Indak mungkin, lah indak palasik doh. Tasarah, kalau kau masih tingga di siko, kau akan mandapek bala dari masyarakat ko. Lah picayo ndak palasik tu ado? Yo, dulu waktu di Dumai, Uni pernah danga. Tapi baru tahu kalau yang dinamo palasik tu itu. Ado apo lah? Indak ado doh, Ni. Oh, iyolah. Makasih yo lah. Kama lah, lah? Kawanan Uni makan siko lah. Dara mancaliak Laila hari kini ko, kok aneh tu, Pak, ah. Bantuak urang katakuikan ko, ah. Apo mungkin karano mancaliak induak-induak tadi pagi, nak? Apo maksud Apak ko? Iyo. Apak raso inyo tu urang biaso. Satalah Apak caliak bana, eh, ruponyo nyo mailang. Bapak raso, Laila tu kini nyo cameh. Sabab inyo tahu, nan dicaliaknyo tu bukannyo induak-induak. Apo lai kini inyo tahu pulo baso Dara ko manganduang. Jadi, mulai dari kini Dara ko lah harus ati-ati ko. Ado apo lah? Eh, ndak ado doh, Ni. Pokoknyo, kalian harus waspada. Lah bara kali ambo caliak nyo tagak di dakek rumah tu, ah. Satibo inyo di siko, langsuang kito tangkok basamo-samo. Jan kau gaduah makanan den! Pai kau dari situ! Aden mintak! Kan ndak harus inyo doh, Mak. Inyo ndak tahu apo-apo doh. Baranjak kau dari situ! Lah lamo aden ndak makan! Mak, pailah dari siko. Daripado kau tahan dek warga. Pailah, Mak, pai. Indak, den nio anak tu. Jan munafik kau lai. Itulah kodrat awak. Indak! Jadi iko palasik nan salamo ko, nan manggaduah kampuang di siko. Sakali barani tacap palasik. Tangkok inyo! Pakai duit ni. Lapehan! Lapehan! Kami lah maanggap Laila tu sabagai bagian kaluarga kami di sikolah. Indak maanggap pambantu doh lah. Apo lai Uni Dara, inyo lah maraso punyoi adiak sajak lahia datang di siko. Kalau sarobok inyo, wak baka nyo iduik-iduik. Bia nyo tahu raso, lamak sajo mambunuah anak urang. Wak baka nyo iduik-iduik. Irik paja kah? Capek! Wak baka paja kah? Capek! Lapehan! Capek! Lapehan! Capek! Capek! Ndak picayo palasik tu ado. Palasik tu memang ibilih. Tapi, urang yang diinggo inyo tetap manusia. Inyo tetap maraso takuik, tiok inyo tahu baso dirinyo tu palasik. Inyo tetap ado keinginan untuak malindungi urang yang disayangnyo. Kadang memang harus manjauah, tapi banyak urang yang mangecek inyo tu ndak punyo ati. Katiko inyo tahu kalau dirinyo tu palasik, katiko itu inyo manahan diri. Kadang inyo manjadi setan atau manjadi manusia. Tadi lah lari, cari, weh. Weh, weh, weh. Kaja, kaja. Ilang palasiaknyo.